Governu justifika katak ezonera Augusto António Gomes tanba divulga informasaun internál balun ba públiku. Liuhusi plenária segunda ne'e, deputada bankada opozisaun PLP, Maria Angelina Sarmento, lamenta ho desizaun reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé hala'o iha semana kotuk hodi ezonera Augusta Antónia Gomes. Reprezentante povu ne'e afirma, governu ezonera Augusta Antónia Gomes husi nia kargu, tanba alegadamente deteta aktu subornu no korrupsaun balun iha instituisaun SERVE-IP. SERVE-IP ne'ebé nia rasik deskobre aktu subornu i korrupsaun iha instituisaun ida-ne'e, maibé, no fim, nia ida ne'ebé mak hetan nomeasaun polítika, maibé iha mós méritu no kapasidade, nia mak hetan fali ezonerasaun iha loron importante feto sira-nian, i ida-ne'e hatudu katak ema ne'ebé mak pratika subornu no korrupsaun sei hetan promosaun, i ida ne'ebé mak hakribi ida-ne'e mak sei hetan fali ezonerasaun. Hatán ba kestaun ne'e, portavós governu Adérito Hugo hateten ezonerasaun ba eis-vise-diretór ezekutivu SERVE-IP ne'e tanba divulga informasaun balun ne'ebé la presiza atu públiku hatene. Ne'e mekanizmu internál iha Ministériu Tutela ninian halo ba situasaun sira-ne'e, i nafatin se sidadaun hotu-hotu iha nia direitu atu buka justisa, la hetan ka dalan, maibé desizaun ne'ebé ke ezekutivu iha ministériu ne'e halo nian, bazeia ba sira-nia razoens ne'ebé ke iha. I nafatin, primeiru, servidór sira servisu iha entidade Estadu ninian tenke garante, ne'e kestaun performance, dedikasaun, buat ne'ebé ke la'ós ba divulga ba públiku ne'e la presiza, ka lae? Mas se akontese ne'e, mekanizmu internál iha kolega sira iha liña ministeriál ne'e mak hatene para depois sira. Se bele, ita-boot sira husu ba ministériu relevante sira asuntu ne'e sobre pontu situasaun señora eis-vise-diretora ezekutiva SERVE nian. Ezonerasaun ba eis-vise-diretora ezekutivu SERVE-IP, Augusta Antónia Gomes ne'e, aprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.